Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Pijir vijir along kedo angtan pen kevang kepe kacheso atum aphan ketharle pon thekji kalisi non aphi-ong angkur nangchesak thu ong-ong. Karbi Anglong arat atum ta APM party kimi along pensi rat atum ta chetodun bomlo pusi convener Angtong Ingti Kathar pen ningje pon. Sarupathar MAC constituency keparlo pon angkang Rongkimi polling station angkang along Langkanglum adim along an EM Kadom Terangpi humri damsi kerap kepajir dam. Raki hormu pen banghini atum raikom saikhi rideng kachingnang. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Karbi Anglong along semi angtan pen kevang kepe kacheso atum aphi-ong aphai nangbat bom tanglo. Beha bepar pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along semi anghoi semi nangcherai bom tanglo. Lasi Karbi Anglong along semi non abangke inglong aso akhei atum non pen le longle phelang cheraikom dunde le putangte kevang selang arni abangke Karbi atum methang longri longpat along ta kachedodun athai avedetpo. Laso alam pen ajok pensi Karbi Anglong pijir vijir along angtan pen kevang kepe kacheso atum aron re pen kedo thip pon ke tharle vek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum semi erset prungset pen batai batai nangchesonglo. Karbi arat atum semi longle phelang kacheraikom dun kachesong along pen semi raikom saikhi atum arideng pen areng hu keso avi aphi kebunang anta dolo. Lapen ke, lapen raikom saikhi atum heli amu kero pen tekok ketiki anta dolo. Lapu anchot kelelangsi raikom saikhi atum heli amu kero pen inut Karbi nokbe abangke apran semi damnanglo. Karbi atum lapu an erset prungset pen batai batai avi aphi pen nangchesongdet aphi semi pijir vijir along kedo kepe kacheso atum aphan idonat atum ta non amat ke tharle pon un-elang. Lapen khulat ihum semi kangkir pon avelang. Ai kepe kacheso atum semi labangso kachesong aputhak semi alanglitum nat ke thangnat kephri avedet asonsi thek pon longlo. Athe pijir vijir along kedo kepe kacheso atum abangke thang kesung keboi ave, alanglitum thang kephri ave mansi non anta kachingthur asai amu semi cheklem pon bomlang. Lasonsi Karbi Anglong hini district angkangpi along pen semi Uttar Borbil along pen semi angtan pen kevang kepe kacheso atum aphai ke-ongnei mate Bengali akhei ke-ongnei pu adim ta isi lo. Labangso Uttar Borbil havar angkang along pen semi kepe kacheso atum angbong labangke inglong aso akhei mate Karbi atum idonat semi ave. Laso Uttar Borbil angkang along abangke angton amatsi kepe kacheso atumsi nangdothip lapen cherai thip anpinlo. Labangso vijir angkang along pen semi lahai kepe kacheso atum aphan ketharleji kalisi kachingthur asai amu keklem pon bom asonsi thek pon longlo. Uttar Borbil along inut kepe kacheso pen kepachini pon ateng lo putangte kedamtang 1951 aningkan ahut pen ke don kep don kre-isi ansi dolang. Bonsitame non aphi abangke don suri suri adon nangkamtanglo pusi inut kacheso pen pherangke chinu pachini pon. পিজেৰ বিজেৰটো মই সঠিক নাজানো, কিন্তু এনে মানে নিউজত ওলাইছে, পেপাৰত দেখিছোঁ, এইবিলাকে পাইছোঁ আৰু। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাইবাৰী এইটো কথা দেখিছোঁ। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাইবাৰী। কণ্ঠাইবাৰী এইটো দুটাৰে কথা। কালিবাৰী আৰু ইমান সৰুও নহয়, ইমান ডাঙৰ নহয়, মিডিয়াম হ'ব আৰু। 200 পৰিয়াল হ'ব। 200। আপোনাৰ কণ্ঠাইবাৰীটো আপোনাৰ জাগাটো সৰু কৰি চিকণ কৰি আৰু বাৰীটো আৰু আপোনাৰ PGR-ত নপৰে দুইটো। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ফাদাৰে কোৱা মতে টোটেল আপোনাৰ যেতিয়া ইয়াতে বাঘ ভালুক আছিলে, হয়, হয়। তেতিয়া মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল আছিলে। 18টা পৰিয়াল? 18টা পৰিয়াল আছিলে। এতিয়া কিমান পৰিয়াল আছে? Approximate? এতিয়াতো আমাৰ পৰিয়ালৰ পৰা আমি 10টা হৈছোঁ। আৰু বেলেগৰ পৰাতো কমচে কম কিমান মান হ'ব এনেই টোটেল? এৰিয়াত? এনেইতো আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ second position Bengali majority, first position majority Borbil হয়। কিমান মান পৰে এনেই এপ্ৰক্সি? ফক্সি আপোনাৰ 15,000 মান হৈ যাব। 15,000। হয়। আৰু প্ৰথম 1951 আগতো 18টা পৰিয়াল। এই 18টা পৰিয়াল আহি মানে ইয়াতে বাঘ চাঘ খেদি তাৰ পিছত ঘৰ বনাইছে। তাকেতো, 18টা পৰিয়ালৰ পৰা কিমান মান মানুহ হ'ব এনেই আপুনি জনা মতে? মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা, তাৰ পিছতে আস্তে আস্তে আহিছে, আপোনাৰ 52, 57 এনেকা সময়ত আহিছে চব। অ, যেন পিছত আহিছে মানুহবিলাক। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। অ, পিছত আহিছে হা, ন? পিছত আহিছে। অ'কে। কিন্তু 60ৰ Karbi Anglong along semi akimi Regional Political Party Autonomous People Movement chihek pen APM party mahang pathek pondet pen abangke labangso akimi party semi angkur kesakji aphan West Karbi Anglong Hamren Phongjangri along mei ingni ponsi Hamren MAC Constituency Committee keseng pon amei paman pon. APM Hamren MAC Constituency Committee pangtang pon thuji lapen aphrang keja pon linji aphan meiphu Tuswel Hanse, konchunbang Munison Terang lapen bang krepho atum aphan kaprek kaprek arpu pek pon. APM Hamren MAC Constituency Committee kechengpon amei along APM convener Robindro Rongpi, convener Angtong Ingti Kathar, APM lamjai sarpo Sarsing Engleng, abarim MDC Welson Kro atum chetongdun. Kedamtang apor ahut ke Karbi Anglong arat atum pen semi APHLC alongsi ke-ongdung atum cherap chetudunlo. Bonta labangso aparty abangke kacheplak, kachethak lapen ke kacheplung asai keklem rong ajok pensi rat atum ta non abangke kachetudun ing-ar bomtanglo. Lasonsi non kevang selang arni abangke Karbi Anglong arat atum abangke APM aparty along abangsi ke-ongdung atum si chetudun bomlo pusi APM convener Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. APM long live! Long live, long live! APM long live! Long live, long live! APM achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! APM achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Hamren a-constituency pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Hamren ta pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Hamren ta pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Khei kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Khei. Oh, nelitum kipuji abang lahelo, non ketheklong an abangke kedamtang abangke lake, to kedamtang aningkan abangke APHLC aphansi rat chetulo. Voiphit seta non angdeng nangkelithu abangke mo pulo ke di. Kephla, kephle, kevar, kiti, amatsi non abangke rat ta laso arje abang checharelo. Lasonlo pulotangte lake aphrang ke damon iveklo mati. Si non nelitum atomon ketheklong abang lahelo, APM along abangsi jasemetpet abangke rat atum abangke aning kachethe dolo. Lasi nelitum abang halaso aning kachethe abangke nelitum pabob longlelo. Nelitum klempon pamepo. Lapen pini dak sitame theklonglo, dak ta pini bang 300 arat pini nangchetong ke lake isi constituency pini kecheng amei chot pini constituency isi homosti isi aphan le pini dak kehang pen le mei kapado poli. Pini ke kaparjap chot lang, kaparjap chot arni si dak pini bang 300 arat chetong pulotangte lake isi angtheklo lake. Theklong hurlo lapen Donsuri a-constituency along atumi het APHLC atum amei do. Neli pini ta kangnekchoi pu alam kali de. Kangnekchoi kiputot pu alam ta kali ta theklong hurlo mati. Lake rat si theklonglo lake. Bang pho throk totchom. Si neli ki karju kangtung ke kopi apotsi totchomlo. Kopi apotlo pulotangte lake konane konane kamatha let-etlo pu abangke chichiri nangpo. Lapen angthin chepathekloi kali lake. Netum thang akelet ave pu angthin chepathekloi pulotangte lake pusi dambompo kengkilo lake. Si akeso api, akeso chepameji pulotangte kechengsi ke kopi akesolo chichini aphrang nanglang mati. Hala chini-et si adovai nangli ke, chokvet adovai nangli chothekji ke. Lasi hala kopi akeso ma abang chepangthek paprabo pusi neli ahin pen abangke pudunpo. Semetpet APM mate Autonomous People's Movement, Paipai niphai 10 arni Diphu rongsopi along sengdet parjapdet pen constituency a-committee abangke pini parjap chenglo dak Hamren a-constituency along. PS along abang lapu arlo arlo ke pudambomlo he, latum chesengponbom dambomlo, netum non hok damlok lok chotlo. Voiphit seta constituency a-committee abangke pini dak Hamren a-constituency ke pini kechengsilo. Si dak netum bang 300 arat pini pachetonglo. Pen dak pini labangso amei along abangke tiripi pen ta dolo, lapen anparta me dak Hamren arat ta dolo, lapen anparta me dak Hamren ahomosti pen aphrang rat kangvaitang abangphu Welson Kro kehai tame pini dak chetongdun-iklo, tum ning sampiklo. Lahelo pini ke dak ingsamjin pensi pini ke mei ke pachunponlonglo. Lapen APM akemang pulotangte akemang ke lake kopine akimi pu ke avelo, muthe non ke akamatha abangsi akimi, new thinking pu abanglo. Hala aphrang atengsi mathabomlang, hala akemang ke chelarvoi abang chokchelo, athe Karbi Anglong arat akar-i ke chelarvoi kali mati, akar-i ke sivet. Lasi netum akemang ta halasi kar-ilo, rat kopisi kar-i ma lasi kar-ilo. Sitame hala kapachunji aphan akamatha abang chelar nang. Chelar nang pute lahelo, nangli ladak kacheto along kachesong arat along abang nangli phlakponbom, phlekponbom, varponbom, tiponbom pulotangte lake keharji kali, lake chumrong pu lake. Halabangso asong ke lake aphrang damon-elo. Lasi non netum APM pen kamatha mi ke lahelo, dak rat det do-an aphan itum pangrumthe. Lapen atiri ke lake rong helo, lapen rong arat pen chingki chethan abang ke lake patep nangji. Lasi netum ahin pen abang ke non ke arong rong dambomlo, chingki patep. Thai si netum ke ladak laso asong ke netum pangtangpo. Sarupathar MAC constituency keparlopon angkang kedamtang Paipai niphai 24 arni menmen lang kethe kevang ajok pensi Ramsing Terang arong, Joel Terang arong, Sarthe Teron arong, Lobon Kro arong, Dhoniram Ingti arong, Balipathar Hiti angkang along lang kethe pen rat atum kesung chetongpon nanglo. EM Kadom Terangpi sitame labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an humridamsi lang kethe pen kesung arat atum aphan aning pathe tekang, kecho ahormu pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame keron pajir tekang. Rat atum sitame isi kopai kemelo anerlo ahutsi lang kethe kevang ajok pensi Hormu hortar sitame isi hini abangke chirimdun longlo. Bonta jongsi ajo jurlo apor jongsi lang kethe vang pu asonte rat atum lapu-an sose kesung keboi nangdopo pusi rat atum pen thanpon rinti. Bokajan pen Jipson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong pen Nagaland adui Hoilong Khatkhati Police Station keparlopon angkang Lahorijan along raikom saiki atum pen keton kelang kelang chari asai keklembom apor ahut Nagaland anat pen Khatkhati anat kevangbom banghini riso atum aphan raikom saiki atum pen kehonthi kedo ajok pensi labang hini riso atum along pen semi raikom saiki atum pen kri kekruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen labangso riso atum along krukdun pensi raki hormu semi hom 100 ra hom 10 an longponlo lapen ke biji pen chenglok mobile semi longponlo. Labangso raki hormu pen kachenang chek abangphu atum labangke Daniel Tati lapen ke Raju Das pusi pangthekponlo. Raikom saiki atum pen labanghini aphanta chepredengponsi karju peter tok asai klemponbomlo. Birta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.